Sejak lama, jahe diyakini dapat menangani gangguan pencernaan. Tapi, apakah Anda tahu kalau jahe dicampur garam dapat membantu mengobati batuk secara alami? Pengobatan tradisional. Jahe dengan garam dapat membantu menyingkirkan batuk Anda tanpa harus ke dokter. Cukup Anda di rumah saja. Jadi, pada saat Anda terserang reaksi alergi atau serangan batuk terus-menerus, dibanding minum pil atau obat batuk sirup, cobalah ramuan jahe dengan garam. Sudah terbukti ampuh tanpa ada efek samping. Jahe bekerja dengan menghambat kontraksi saluran napas. Ini akan membantu merangsang sekresi lendir sehingga mengobati batuk kering. Jahe juga mengandung antioksidan yang membantu membersihkan racun dari tenggorokan dan saluran pernapasan, sehingga menyingkirkan batuk. Kehadiran gingerol, yaitu senyawa antiinflamasi pada jahe, juga membantu meningkatkan kekebalan. Jahe juga menekan reaksi alergi pada saluran pernapasan. Karena kandungan antihistamin telah terbukti membantu pengobatan asma dan bronkitis. Menambahkan garam ke jahe meningkatkan potensi obat tradisional ini dalam mengeluarkan lendir dari tenggorokan dan mencegah pertumbuhan bakteri. Bagaimana cara membuat ramuan ini? Meskipun mengunyah jahe dengan garam adalah cara terbaik untuk mengobati batuk, tidak semua orang bisa melakukan cara itu, sehingga bisa memilih untuk minum rebusan air jahe. Pertama, mengupas sepotong jahe segar dan taburi garam di atasnya. Kemudian mengunyahnya dan menelannya ketika sudah lembut. Hati-hati, jahe terasa pedas yang membuatnya sulit untuk dikunyah. Untuk menghilangkan rasa pedas setelahnya, Anda bisa mengonsumsi madu. Kedua, rebusan air jahe. Cara lain untuk lebih memudahkan bagi yang tidak sanggup mengunyah secara langsung adalah meminum segelas rebusan air jahe. Anda perlu merebus segelas air sampai mendidih. Tambahkan beberapa potongan jahe dan garam. Saring rebusan air jahe yang telah dicampur garam tersebut. Lalu minum ketika telah hangat. Selamat mencoba, semoga bermanfaat.